Toi yián to ar uggúa Hásan báiye hoódde, há bóin, tui mor adoror mazé ki homi faiyó dé bóin? Tóile aijja tui more keéngorí tíyat gór báñgiyaré zagí faillí bóin? Tóile Hásan bái óilde Aikkafor furan dhebanor. Tóile ehón Sinain zongor mazé asé. Tóile Hásan báiyor boór nam óilde Nurkaida. Nurkaida óilde Aikkafor noiya dhebangor. Tóile ehón asé Malaysia, Sinattú Malaysia ampá gil gorí diyé, bóin zanor eçé. Tóile duniyar mazé Hásan báiye buzáile buzái no farer. Kiyá? Toóu gan gua gorédde aijja 22 tarík, 6 mac, 2024. Tóile aró Hásan báiye, tui mor adoror mazé ki homi faiyó dé, hoiyaré ki hoódde só. Ó, bóin, ettór bemani goillé nollói. Tóile yián to Hásan báiye hoódde, Nurkaida, tui mottú ki homi faiyó dé, hoiyaré hoódde. Ki homi failí Nurkaida yar adorot, ki homi failí Nurkaida yar adorot, tui aibi hoilé táikkun tor nam manot, tui aibi hoilé táikkun tor nam manot, aijjó hoile, táikku tuáñr namot. Tui aibi hoile, asól táikkun tor namot. Toi yián to ar